Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Epiñizni eşitmek, körmek çoq memnünim. Bellesem, siziñ de duyğularıñız öyledir. Mına, biz bu künü añlaştıq, endi üçünci kere ötkerilgen Qırım inciri edebiy yarışınıñ neticelerini baqmağa ve onıñ çerçivesinde bizim milliy edebiyat etrafında bizim munaqaşamıznıñ, diskussiyamıznıñ, fikir paylaşmamıznıñ alıp barmağa. Bu sebep ile bu yılı bizim bu munaqaşamıznı alıp barmaq içün Epimiz şu fikirge kelgen edik, teklif ettik bu koordinatorlıq ve moderatorlıq vazifesini becermek içün bizim çoq sayğılı ve Ankarada professor, doktor, ilim insanı, bunıñnen beraber cemaat, faal cemaat iştirakçisi ve erbabı bizim sayğılı Haqan oca Qırımlı Qırımlını rica etmege ve çoq sağ olsun, o razı oldı, bugün biznen beraberdir ve men sözni bu vazifeni alıp barmaq içün sayğılı Haqan ocağa berem. Buyurıñız, dostum, tedbirimizni başlayıq. Sağ olun, selâm aleyküm, bütün iştirakçiler. Men yapqan işiñiz içün bu böyle qıyın vaqıtlarda tilimizni, medeniyetimizni kötermek içün pek bu müim işni alıp barğanıñız içün men epiñizge adiy bir qırımtatar balası olaraq çoqtan-çoq minnetdarlığım bildirmege isteyim. Ve men bellesem, bu Qırım İnciri tedbiri kerçekten de şu anda pek milletimiz içün kritik bir emiyetke maliktir, dep tüşünem. İnşallah, daa da keñleşir, daa da çoq iştirakçilere cayrar degen ümüttem. Birinciden men şu sualni kötermege isteyim. Konkurs eserlerinde baqılğan esas meselelerimiz nelerdir? Men birinciden böyle bir muzakerege davet etem sizni. Şevket oca, sizden başlayıq da. Kim aytacaq? Şevket oca, buyurıñız. Ocam, buyurıñız. Siziñ adıñız aytıldı endi, başlañız. Yahşı, musaadeñizle, sağ oluñız. Sağ oluñız, sıcaq, yürek yatıcı sözleriñiz, fikirleriñiz içün, Haqan ocam. Biz, aytılğanı kibi, mına üç yıldır ki, mına bu jüri eyetinde iştirak etemiz Qırım incirinde. Ve şu bir ilk yılı, ekinci yılı, üçünci yılı nasıl deñişmeler yüz bergenini, asıl olar barmı, yoqmı degen şeyge azmı-çoqmı qıymet kese bilemiz. Ebet, esasen, esasen, fikirimce, bu mevzular aynı fikirler, yani bizim yaramız olğan, şu yaramızğa tökülgen tuz misali olğan kene şu Qırım, yarımada meselesi, sürgünlik, avdet meselesi, esas mevzular, ğaliba, bular olıp çıqayata mında, amma, amma olarnıñ içinde bazı bir, kene fikirimce, original mevzular, yani men aytqan daireden biraz çetleşken mevzularğa da toqunıla. Cümleden, cümleden, bilesiñmi, şimdi böyle derken ne aqılıma tüşe? Ebet, yanıq, ebet, köçürdiler, ebet, qaytamız, o yaq, bu yaq, olar er kesge belli, amma aynı bir şey çaynala berse ve anda yañı bir şeyler olmasa, olar biraz ileriletmey, ğaliba, edebiyatnı. Bu şahsen menim fikirim, amma nasıl originallik bar degende, cümleden, misal içün, misal içün, Tüş degen bir ikâyeni, ikâye şimdi hatırama kele, aqılıma kele. Bilesiñmi ne bar anda? Bugün dünyada keniş cayrağan mına bu, ne deyim, postmodernizm, postsürrealizm ateşçikleri, hususiyetleri körem men anda. Şimdi müellifi mına bu. Qırım Geraynıñ cıyılması, yani cenazesini köstere. O, o qadar bir, ne deyim, inceliklernen kösterilgen, bu atlarnıñ kişnemesi, ne, askerlerniñ şimdi bu hanımnı şad etmek içün göñülini atmalarğa azırlanğanlarını tüfekten, yani bir sesnen. Soñra Yavaş-yavaş kelip çıqamız 1928-ge Veli İbraimovnıñ ortadan alınmasına ve soñ SSR dağılması bir nesine, vaqtına. Bizim edebiyatımızda pek bir siyrek körülgen bir şeylerden olsa kerek, mına bu kompozitsiya ve bu mevzu başqa eserler arasında bir ayırılıp tura. İşte, cümleden nasıl mevzular daa köterile degende, kene şu postmodernizm dairesine kire bilecek, yañılmasam, Bulut saray edi ğaliba ükâyeniñ adı. Men tek hatırlatayım jüri azalarına, anda böyle bir şey bar. Demek, Tatlı ve Çeçek degen qız uyanalar ve bir arada yoq olıp keteler, kene qaytıp kelseler, eyecanlı qaytalar, bu ana-babamız ne aldadırlar, şimdi bizni qasevet etedirler deseler, ana-babası ne şaşalar, ne bir eyecan bildireler. Yani qızlar devamlı vaqıtqa yoq olıp ketkenler, amma ana-babası onı bile duymağanlar. Sanki biz, aytayıq, başqa bir seyyarelerge köterilip, andan qaytsaq, anda vaqıt pek yavaş ilerliy, amma mında sozula. Tahminen, buña oşağan bir şey sezdim men bu ikâyede. Mına bu ceetten originallik bar. Mına esasen mevzular dairesi mına bu. Kene aytam, bu Vatan, yarımadağa qaytuv, qaytuvnıñ zorluqları ve onıñ arasında mına bunıñ kibi bugünki işte zemaneviy cian edebiyatı talaplarına çerçivesine belki kire bilecek meseleler bar ve cümleden bizim ne deyim milliy seciyemizni köstere bilecek, misal içün, qoranta quruv meselesi, yani yaşlar bir-birini begenmesi, tapması, soñ birleşmeleri kibi meseleler köterile bizge yollanğan eserlerde. Men oldım şimdilikçe. Maya hanım, siz ne oylaysıñız? Men aslında bu bu sene jürige birinciden er kesge selâmlar etem. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Ve bu neticeler çıqarılmasınen er kesni hayırlamağa isteyim, çünki bu kerçekten pek büyük iştir. Men onı bu yıl endi birinci kere jüri azası vazifesinde onı bu bu taraftan bildim. Ve bu yañı bu yıl konkursqa yollanılğan eserlerden endi men tek bıltırki ğalip, o bir yılları ğalip çıqqan eserlernen, finalist eserlerinen tanış edim. Ve bu yıl kerçekten siz aytqanıñız Bulut saray eseri, men zan etsem, o fentezi janrında yazılğan. Ve kene de men de tuş bu ikâyeni qayd eter edim, çünki onıñ kompozitsiyası, bu parallelizmleri pek emiyetli ve zemaneviy Yusuf medresesi da, men bellesem, bizim müelliflerimizniñ bilgi terenligini, bilgi dairesini ve daa bir şiir bar edi, Zülbiye Sattarovanıñ şiiri. Nomeri qaç eken bunıñ? Nomeri şimdi aytamam, amma sahrada özümi, sahrada özümi yañğız duydım degeni kibi, anda da pek böyle bir teren obrazı, felsefiy, yani tek, tek sürgünliknen, tek qaytuvnen bağlı degil de, endi men bellesem, böyle dünyabaqışnı aks ettirgen felsefiy bir eserler de yollanıla. Yani, Tañ edi ğaliba. Eye, em de mına bu zemaneviy Yusuf medresesi de tek siyasiy mabüslerniñ mevzusını degil de, onı böyle bir terence, felsefiyce baqılğanını, onı da qayd etmege ister edim. Yani bu felsefiylik de peyda ola, böyle bir dünya, dünyanı añlav kibi bir meseleler de köterile. Maya oca, musaadeñizle men bu yerde bir şey qoşayım da, Hakan oca. Şimdi Yusuf medresesi janrınca nasıl eser eken dep tüşünecek olsaq,. Ne deyim, bediy eserge has ola bilecek mına bu dialoglar, şunda, dialoglar, misal içün, bir ruhiy azaplar, ne bileyim, peyzaj kibi şeyler biz anda körmemiz. O, e, teren dalınğan, amma daa ziyade, ğaliba, publitsistik bir eserge, atta bir keniş bir maqalege çeke. Nu, usulı öyle demek, janrını öyle ne yapqan. Non-fiction deyler de, belki de oña qoşmaq, işte, oña aittir. Vesiqalı, vesiqalı belki de eserlerge, edebiyatqa. Bağışlañız, sözüñizni böldim, Elgin Sers. Buyurıñız, men oldım, buyurıñız. Maya hanım, siz yekünlediñizmi aytqanlarıñıznı? Ebet, ebet. Cemile hanım, siz, siziñ fikirleriñizni ögrenmege ister edim. Çoq sağ oluñız. Bayağı çoq endi aytıldı. Ke, ke, deyik ki, birinciden quvandırıcı şey, bu yılki işler, menim fikirimce, keçken senelerge baqqanda yüksek seviyede, yüksekçe seviyede yazılğan. Ve eger de er bir yılı bir yañı ad qoşulsa edebiyatımızğa, bu da az olmaz. Büyük konkurslar, büyük devletler keçirgende bile böyle konkurslarnı, öyle bir kereden çoq adlar qoşulmaz, amma yıldızlar parlap başlay. Eser, eserlerniñ mevzusına kelgende, pek quvandırdı. Bu, bir taraftan, eki yıl devamında üstün çıqqan bu soñki siyasiy vaqialar aqqında yazıla edi. Bu yıl bu mevzular azca elge alındı. Bunıñ da bir sebepleri bar, elbette. Bu da böyle sotsialıq, sotsiologik bir araştırmalarnıñ mevzusı olmaq mümkün. Ekinci taraftan, quvandırıcı şu ki, siz aytqanıñız kibi, em felsefiy, em teren dalmalar fikirlerge, mevzularğa ve er bir mevzuda müellifler çıqış yolunı qıdıralar. Çıqmaq ve men bellesem, bu yıl fentezi çoqça olğanı, mına bu, bunı bir, bir söznen ayta bilirim, bu yıl fentezi keçken senelerge köre ziyadecedir. Ve, ve daa bir qoşma malümat, bugün, misal, Yañı dünyada daa bir eserçik bala eser, bala kitabı neşir olunğanı aqqında haber çıqtı. Men o eserni oquğan edim, Baqlaçıqnıñ maceraları. O da böyle bir eski klassik bala edebiyat klassikleriniñ eserlerine bir otsılka deyik, nasıl yöneliş. Er alda, fenteziniñ çoqlaşması bir taraftan cemiyetniñ Sandıq qaya da mında. Onı unuttıq tekarançıq, Sandıq qaya da. Güzel bir, deyik, belgi, amma daa pişmedi, soñunace yetişmedi, maña köre, eser. Ğaye taraftan, fikir taraftan pek meraqlı, amma, deyik, edebiy eser olaraq daa üzerinde çalışmaqnı talap etken bir şey, fikirimce. Deycegim, bu edebiyatımızda fentezi peyda olması, bir taraftan, cemiyetimizniñ alını köstere, bir işte alını köstere, ekinci taraftan, müelliflerniñ cesürliklerini köstere, çünki ani yoq, bar. Ne içün? Gasprinskiyge qayta bilirmiz, onıñ Molla Abbas, Molla Abbası bütün dünyanı yürgeni ve ilâhre kezingeni ve bu Darülrahat musulmanları ve ilâhre. Er alda, Ane dep olamamız. E, Bekir oca, bizim edebiyatımızda fentezi, böyle bir ekskurslar çeşit diyarlarda, çeşit vaqıtlarda, onı bizim has, bizim edebiyatımızğa has bir unsur dep olamamız, amma yavaş-yavaş bu edebiyatımızğa kirgeni. Bunıñ da başlanğıç tamırları bizim. Müelliflerimiz dünya edebiyatından tış turmaylar, olar da oquylar, bileler ve dünya edebiyatınıñ inkişafınen bir adımlamağa tırışalar. Soñki, belki, on beş yıl devamında edebiyatımız çoq böyle bir deyerli adımlarnen adımlamadı, amma bizim müelliflerimiz körsetti ki, yaşlar bu adımlarnı bayağı büyük adımlarnen, bayağı büyük mesafeni bir kereden keçmege azır olğanlarını köremiz. Ve til, edebiy til aqqında aytacaq olsaq, men bunı qayd etmege ister edim, em bu ikâyemiz, işte bu ikâyesi, em de başqa ikâyelerde, eserlerde yahşı edebiy tilnen, Tüş, Tüş eseri güzel edebiy tilnen yazılğan. Bir nüans da bar, bunı da qayd etmelimiz. Eserler şivenen yazılğan. Eger de tüşni alsaq, o şive degil, o mahsus bir usul, usul deyik, o eski zamannıñ tiline muracaat ete ve ve o zamannıñ, işte, zamannıñ hususiyetini köstermek içün muracaat ete o tilge ve o sözlerge. Amma alayıq Liliya Muratovanıñ Mezozoya, Mentaray ikâyesi, o ise şivenen yazılğan ve men bellesem, bu da edebiyatımıznıñ yañı bir unsuru, bir eseri olacaqtır. Bunı endi mütehassıslar ne decekler? Aytacaqlarım şu edi. Sağ oluñız. Bekir oca. Sağ oluñız. Men, ğaliba, şimdi biraz umumiyce sözler ayta bilem, çünki mına sayğılı zenaatdaşlarım endi bazı eserlerniñ adlarını da tilge aldılar ve öz fikirlerini bu munasebet ile ve bazı başqa edebiy meselelerimiz içün bildirdiler. Bu çoq qıymetli fikirler. Men bilmeyim, bu yılı ya da keçken, ya da o birisi yılı yazılğan ve Qırım incirine taqdim etilgen eserlerinden, eserlerden qaysıları milliy edebiyatımıznıñ hazinesine tüşecek, qaysıları asırlarnen yaşacaq? Biz bu cevapqa, bu sualge şimdi, bellesem, cevap bermege azır degilik. Meni duyğularım öyledir. Elbette, eserler arasında böyle nisbeten yahşı, küçlü em til ceetinden, em bu malzemelerin, süjetniñ, fabulalarnıñ qurmaq ceetinden, em de bu yazılğan vaqialarnıñ meraqlığı ceetinden eserler, öyle eserler tabiiy ki bar ve olar körseteler ki, olarnıñ müellifleri bizim milliy edebiyatnıñ bazıları bosağasına yaqınlaştılar, bazıları belki de endi o bosağadan keçip, öyle daa muqaytlıq ve böyle ilk adımlara has olğan muqaytlıqnen bu odağa, edebiyat odasına kirip, onen tanış olmaqtalar ve baqalar, ögreneler, özlerine qayd eteler, bu odada törü ne yerde, o törge, o törde yer almaq içün neler yapmaq mümkün aceba, dep işte, ve özleriniñ edebiy küçlerini, edebiy mearetlerini bu talaplarnen ve bu tördeki yerlerniñ saibi olmaq içün ne yapmaq kerek eken aceba degen suallernen, men bellesem, yaşamaqtalar. Ve bu çoq qıymetli, çoq qıymetli bir al ve olarnıñ duyğularıdır. Onıñ içün, elbette, men de qoşula bilem mında seslendirilgen fikirlerge. Biz köremiz, tilniñ qullanmaq seviyesi yavaş-yavaş ösmekte ve. Em edebi, em, em şiiriyette, nazmiyette, em de nesiriy eserlerde. Ebet, o eserler şartlarğa köre, köre öyle büyük degil, esasen işte ikâyeler. Amma küçük ikâyeler de büyük müellifniñ ya da müellifniñ keleceginiñ istiqbalini ve büyük olacağını ebet körsete bileler. Amma ekinci taraftan, mına eger de men daa bu afta çıqqan gazetimizde bizim bizim edebiyatımıznıñ qart ağalarından biri Tair ağa Halilov, qaysı mına sentâbrde 80 yaşını toldurğan edi, onı çoq güzel ve salmaqlı maqalesi basıldı. Men er kesge tevsiye etem onı oqumağa. Ve o, atta, bilmeyim, student, bizim filologlarımızğa da çoq faydalı olur edi. Çünki o, küçük bir maqalede bazı çoq böyle bir şeylerge toqunıp, bunı da qayd ete. Episi bir mearetni östürmek içün, ebette, eñ evelâ ustalarnı, klassiklerimizni, Gaspralıdan başlap bugünki küngece öyle yaratılğan ve men yuqarıda aytqanım kibi, bizim milliy edebiyatımıznıñ hazinesine tüşken eserlerin menimsemek, olarnıñ küçlü tarafları, olarnı şu klassik eseri olğan hususiyetlerini ögrense ediler, men bellesem, olarnıñ edebiyatta adımları daa da bir ziyade eminliknen olur edi. Menim duyğan duyğularıma köre, men böyle bizim em Qırım inciri iştirakçilerini aytayım, em, misal içün, bizim gazetimizde, Yıldızda olsun, Yañı dünyada, milliy neşirlerimizde, ana tilimizde basılğan eserler körsete ki, bu müellifler ziyade nasıldır bir özüniñ, öyle aytayımmı, istidatına işanalar, belki de özlerine has olğan ve tek olarnıñ duyğu içine, duyğularına, qafalarına kelecek ilhamnı, ilhamğa ümüt eteler ve işanalar yaqın arada kelecegine. Amma men sezem, bu bizim çoq zengin edebiyatımızdan qalğan miras teren ögrenilmey ve o eserlerniñ izlerin biz bugünki yazılğan eserlerde daa böyle bir aydın, açıq-aydın körip olamaymız. Onıñ içün men bellesem, mına aramızda ocalar da bar, işte, er alda yazıp turğan ve bizim böyle özleriniñ edebiyatta çeşit maqsatlar ile sınamağa başlağan gençlerimiz olsun, orta nesilge yaqınlaşqan vatandaşlarımız, dostlarımız olsun, olarğa bir tevsiye eteyik, bu bizim milliy edebiyatımızda saqlanğan, hazinesinde saqlanğan eserlerni diqqatnen ögrenip ve bunıñnen beraber bizim milliy edebiyatqa has olğan, tabiiy ki, dünya edebiyatına has olğan nazariyesi ile terence tanış olmaq ve onı özlerine, özleriniñ bu edebiy, edebiy vastaları, edebiy qıdıruvları, keşfleri sırasında mıtlaq qoşmasını tevsiye eteyik. Hakan oca. Birinciden, şunı aytmaq kerekim, siz de bilesiñiz, men edebiyatçı degilim, men tarihçım. Ve böyle olğanda da nasıldır er vaqıt meselelerge baqqanda tarihiy bir perspektivadan baqmaq menim içün atta bir vazifedir dep aytmağa da mümkün. Afsus ki, men konkurska iştirak etken eserlerni körmege çarem olmadı. Amma sizler aytqan sözlerden. Nasıldır biraz fikirler peyda ola mende. Er vaqıt bizim edebiyatımıznıñ, tilimizniñ soñki vaziyetine baqqanda, elbette, epimiz pek yahşı bilemiz, pek-pek yaralı bir aldadır mıtlaq. Tilimizde, edebiyatımızda bunıñ sebeplerini epimiz bilemiz. Amma biz bu yaralarnı oñdurmağa mecburmız, eger millet olaraq ayaqta qalacaq olsaq. Zaten bu Qırım inciri kibi bütün bu tedbirler de onıñ içün yasalğan şeyler. Men edebiyatımızğa baqqanda meselelerden birisi olaraq ep şunı kördim. Tek edebiyatımızğa degil aslında, umumiy intellektual malümatımıza baqqanda. Sankim dersin bizim tarihimiz 1900-lerden başlay. Yigirminci asırdan başlana. Atta, atta Lenin bayrağı vaqıtlarına baqsañız, daa hatta Qırımğa kelgen yaqın vaqıtlardakine baqsañız, dersiñiz ki, bizim ayatımız Ekinci dünya cenkinen başlana, sürgünliknen başlana. Muhakkak ki, bunı aytmağa kerek yoq, bir sürgünlik kibi balabandan balaban bir jenositni keçirgen bir halq olaraq, elbette ki, bu bizim ayatımızda, edebiyatımızda da, intellektual variyetimizde de eñ balaban yerlerden birini tutmaq kerektir. Men şunı tüşünem, Yaudiy çufut edebiyatını tüşüngende, elbette, olar içün Holokost degen vaqia, Ekinci dünya cenki jenosidi, elbette ki, pek yahşıdır ki, balaban yer tutacaqtır. Amma yeudiy edebiyatı ondan ibarettirmi? Elbette ki, degil. Bizim edebiyatımız da degil. Şu bar, Em yigirminci asırdan, Gasprinskiyden evelki edebiyatımıznı ve atta tek edebiyatımıznı degil, tarihimizni, afsus ki, degil keñ kütlelerimiz, intellektuallarımız, ziyalılarımız bile, afsus ki, pek az bileler. Men pek quvandım, kim ayttı, Şevket oca ayttı, ğaliba, Qırım Geray han aqqında bir eser yazılğanını. Bizim alımızda soñki vaqıtta sizler de pek yahşı bilesiñiz ki, qaramanlar degende, milliy büyük adamlarımız degende, aydı Gaspıralını taşlasaq, ondan başqa yigirminci asırdan evel aman-aman adamlarnıñ ismi keçmey. Amma bizim deren tarihimizde, Qırım Hanlığında olsun, Altın Ordada olsun, soñsuz derecede bilinecek em soñsuz insanlarımız, soñsuz ikâyelerimiz bar ve bizim medeniyetimizniñ de temelleri elbette ki bulardır. Onıñ içün edebiyatımızda Qırım Hanlığı, Altın Orda boyunca, hatta daa eskisi boyunca eserlerniñ oluvı tek edebiy bir mesele degil, milliy añımızın köterilüvi ceetinden menim içün ayatiy bir meseledir. Onıñ içün olarnı nasıl teşvik etmek kerek, nasıl çoğaltmaq kerek, bunı menimce er vaqıt kün tertibinde tutsaq yahşı olacaq derim. Şu sebepten bilmeyim, eserler içinde Qırım Hanlığı temasında olğan bu Şevket oca aytqanından başqa daa ne qadar eser var, bilmeyim. Amma ne qadar çoq olsa, o qadar yahşı. Atta belki, bilmeyim, tarihiy eserler, tarihiy romanlar degen bir nominatsiya olsa, pek yahşı olur edi dep oylayım. Bir de Daa pek yaqında mında köterilgen bir mesele oldı Türkiyede, onı aytmağa isterim. Türkiyeniñ edebiy, edebiyat tarihinde bir isim bardır, Süleyman Sudi ya da Sudi Süleymanov. Süleyman Sudi qırımtatarı elbette ki. Ve Türkiyede detektiv edebiyatını başlatqan adam. Bunı Türkiyede de adamlar bilmey, yañı-yañı ortalıqqa çıqa. Otuzğa yaqın dedektiv romanı başlatqan, ne vaqıt? 1900-lerniñ başlarında. Ve bu adam tek. nasıldır qırımtatar da dedektiv romanları yazğan adam degil. Bu adam Çelebi Cananıñ, Ablâkim İlmilerniñ, Cafer Seydametlerniñ, yani Türkiyede Vatan Cemiyeti kötergen insanlarımıznıñ, olarnıñ içinde olğan adam ve 1918-de Türkiyede çıqqan, biledirsiz, bizim içün soñ derece müim olğan Qırım mecmuasını neşir etken adam. Qırımnen bağlı neler olsa, Gülbün-i Hanan ve başqa ilâhre eserler ep bu Suleyman Suudi onıñ matbaası ve tipografiyası bar edi, anda neşir ete edi. Amma bizim Qırımda kimse bilmey. Bular da aslında episi bizim edebiyatımıznıñ parçaları. Çünki bu insanlar bizim insanlarımız ve bizim edebiyatımıznıñ adamları. Daa bir meselege kelgende, ebet, biraz qalabalıq aytqanıma bağışlañız. Tilimizniñ yaraları dedik, tilimizniñ tamırı ne qadar zengin, bay olsa da, bilingen sebeplerden pek ziyadesinen fuqareleşkeni de belli. Amma bunı köterecek şey de elbette edebiyattır, elbette neşriyattır. Bunda Cemile hanım aytqanı da maña pek ümüt berdi. Doğrusı aytqanda, Cemile hanımın aytqanları pek qarañğı körüngen dünyamda maña bir optimizm berdi desem, quvanç berdi desem, doğrusı öyle. Bu şiveler meselesi. Bu şiveler de em tilimizni zenginleştirüv sebebinden, em de halqımıznıñ keñ kütlelerine menimsetüv sebebinden menim içün hayatiy derecede müimdir. Şivelerden daa ziyade istifade etüv meselesi, maksimum istifade etüv meselesi, elbette, tabiy, daa bir mesele çıqacaq. Şivelerimizniñ de, edebiy tilimizniñ de yetişmegen yerinde biz bu boşluqlarnı qaydan tolduracağımız? Bu pek-pek müim bir mesele. Bilesiñiz, fizikada boşluq degen, vakuum degen şey yoq. O vakuum mutlaq tolar. Ya bunı biz bizim yönelişimiznen tolduracağımız, ya da özlüginden tolacaq. Amma özlüginden tolsa pek de yahşı tolmaycağı bes-bellidir. Yani Türkiyeniñmi, Qazan tatarlarınıñmı, bilmeyim, başqa qıpçaq halqlarınıñmı nasıl edebiyatına yönelişimiz olacaq, bular da er vaqıt aqılımızda tutmağa kerekken meseleler dep oylayım. Daa bir meselege keçsem, bu aytqanlarımnen bağlı. Tarihke baqqanda, bütün tillerde bu böyle, Tilniñ ösüvinde başqa tillerden olğan tercimelerniñ soñsuz derecede balaban emiyeti bar. Çünki til demek, epimiz bilemiz, künlük ayatta laf etkenimiz şeyden ibaret degil. Kel, keldim, kettim, aşadım. Bütün er şey aqqında. Til, medeniy til degende, o til odır ki, o tilde sport terminologiyası da olacaq, kompyuter terminologiyası da olacaq, fizika terminologiyası, injenerlik, müendislik terminologiyası, er şey, er şey, olğan er ayattaki sözler olacaq. Amma bunı böyle zenginleştirüv içün tercümeler pek müim. Amma tercüme degende, epimiz yaşadıq onı, yaşaymız da. Bir çoq şeyni, metinni, tekstni qırımtatarcağa tercime etkende, ya bunı ne aytsaq, ya şunı ne aytsaq, epimiz ayatımızda bunı er kün yaşaymız, bu problemanı. Atta, atta balalarına, balalarımızğa bir şey aytqanda, ya şunıñ tatarcası ne olmaq kerek, dep epimiz tüşünmeymizmi? Tüşünemizdir. Amma tüşünecegimiz ve bir nasıldır bir çözüm tapacağımız, mecburmuz buna. Onun içün bu tercümeler hakkındaki tercümelerni bu konkursnen baylamaq meselesi hakkında ve onun hissesi nasıl olacaq konkursumuzun o hususta gene Şevket Hoca'dan başlap fikirlerinizni almağa ister edim. Sağ oluñız, Haqan oca. Müim şeylerge toqundıñız. Şimdi tercime meselesine kelgende, ta birinci yıldan başlağanda bu Qırım inciri tercime nominatsiyası mıtlaq olacağı, olmaq kerekligi urğulandı. Çünki bu tercime eñ azından, eñ azından eki halqnıñ medeniyetini bir-birine tanıta. Ve şimdi fikriy ve tehnik tarafına kelgende, mıtlaq lafıñızda can bar şu manada ki, alınğan bir bazı bir tar manalı sözler bar ki, olarnı bizim tilimizde nasıl bersek eken dep gece-kündüz tüşünip yüre şimdi tercime etici adam. Öz vaqtında Cengiz Dağcı tercime etilgende, misal içün, bir momenti pek aqılımda tura, gözleri dolu-dolu ağlıyordı dep yazılanda da, şimdi bu bizim ana tilimizge tercime etkende Yunus ağa, Yunus Qandım, közleri tolu-tolu ağlay edi dep qoyğan, soñ İsmail oca mına yerde bir külüp alğan edi o vaqıt. Ne tolu ağlay? Opilka tolumı, qum tolumı, neden ağlay? Yani için-için ağlay edi dep qoysa olmazmı dep, tercime öyle bir şey ki, adamı aqtar tönter ete. Belki, ne deyim, mına böyle eser yazmaqtan da qıyın olğan bir şeydir. Amma, belki, bilmeyim, kelişken söz tapıp olurmı, belâlı tarafı şu ki, adamlar doğrudan-doğru alıp, kalka etip, bazıları, bazı mına bu konkursta iştirak etkenler öyle qoyalar da ve manasını bermek, bermege tırışalar, manasını berdim dep de tüşünedirler. Albuki anda mana yoq, anda bilmeyim ne bar olıp çıqa. Şunıñ içün tercime etilgen eser sözde anavnıñ ruhunı ve manasını bermek kerek, amma bediy taraftan yanaşacaq olsaq, bu endi bam-başqa bir eser olıp çıqa. Böyle yerleri men şimdi, afsus ki, mına, bilesizmi, ösüv basamaqları degen şeyni aytıp çıqtıq da, Bekir oca ayttı ğaliba, biz körip olamızmı, kim nasıl öskenini, degendayın şeyni urğuladı. Baqıñız. Biz, jüri azaları içün qıyın tarafı şu ki, cümleden, eserler bizge şifrlengen alda yollanıla. Yani bilmeymiz, Alini eserimi, Velinimi, Seyitvelini-mi, şunıñ içün ösüv basamaqlarını da mına tek umumiy ceetten qıymet kese bilemiz. Mına şunıñ içün men şimdi mına bu yerde bir konkret eserlerni yazıp da almadım, kimniki belki daa ziyade güzel kelişken dep, qaysı birleri yoq dep. Aqsağan eserler olması kibi, pek güzel bir derecede tercime etilgen soyları da bar. Ukrain tiline tercime etilgenini biz baqmaymız. Daa ziyade olarğa ukrain jürisi bar, Haqan oca. Olar o tarafını baqalar, olarğa podstroçnıy perevod degen bir şey berilse kerek dep tüşünem. Soñ olar tercimesini baqalar. Amma biz bizim tilimizge ukrain tilinden tercime etilgenini baqamız. İşte, mına, men aytqan şeyler anda mevcut. Em aqsağan, em toluca. Men şimdilikçe oldım. Mayye oca, siz, sizni eşiteyik. Mayye oca, eşitesiñizmi? Kesildi ğaliba bağı. Cemile hanım, sizni. Men bütün aytqanlarıñıznen razım, ebet, Şevket oca. Aslında tercimanlıq, tercime etilgen eserlerni men er vaqıt Ayrı bir diqqat ayıram, daa universitette çalışqanda da buna emiyet bermege ve tercimanlıqqa aslında bizim kafedramızda da, universitette de bir ayrı spetsializatsiya olmasını da teklif teklif ete edim. Er alda tercime bizge pek kerek bir şey, tercimanlıq, edebiy tercimanlıq, edebiyatnı tercime etmek. Yani biz epimiz rusça oquymız, raat-raat bütün eserlerni, dünya edebiyatını rus rus tilinden oqup zevq alamız, amma rus tilinden oquğan şeyiñ o rus dünyabaqışını bizge siñdire. Eger de biz yavaş-yavaş bediy eserlerni, dünya bediy eserlerini qırımtatar tilinde oqup başlasaq, bu da, men belesem, bizim tilimizniñ inkişafınıñ yollarından biri olur edi. Şimdi bu konkursqa kelgen eserlerni, eserlerge qaytacaq olsaq, muracaat etecek olsaq. Bir şeyni qayd etmege isteyim, urğulamağa isteyim, eser saylanması, seçilmesi meselesi. Yani eger de klassik eserlerni alıp tercime etseler, tercimanlar ya da özüni terciman dep körgenler, şu eserler bir taraftan em yahşı olıp çıqa, em tercimesi de pek zor ola, men dersem. Tercime etmesi de pek ağır ola. Maña öyle körüne. Mına, misal, Fahişeni tercime ettiler. Bilmeyim, müellifler şimdi aqlımda yoqtır. Ümerovçınıñ Fahişe pyesasını tercime ettiler. Er alda, zanımca, zararsız bir eser oldı. Amma bir qaç Böyle, ebet, men añlayım, bütün dünyadan kelgen bu işler. Kimniñ qolunda ne bar edi, qırımtatarca ya da ukrainca, onı alıp tercime ettiler. Bazı birleri bir jurnaldan taptılar, bazı birleri evinden kelgen kitabından aldılar ve ilâhre. Deycegim, ve böyle bir Şevket ocanıñ fikirine köre, şey, bir eserni tercime etmek ne qadar zor olğanı, Donbass avalimanı aqqında bir eserni tercime ettiler qırımtatarcağa. Ve bu terminologiya avalimanınen, uçaqlarnen, zemaneviy tehnik cihazlarnen tolu olğan eserni tercime etmek zor olğanını duydıq özümiz, doğrumı? Bazı şeylerni mecbur oldılar olğanı kibi qaldırmağa ya da, işte, bir çareler bulmağa. Er alda, böylelikle yavaş-yavaş tilimizniñ de inkişafına bir fırsatlardır bu tercimeler. Ve nominatsiyasında qalmaq ve yaşamaq kerek bu konkursta, belleyim. Siz menden soraysıñız. Afu sorayım, mende bugün internetim ne içündir tekarançıq nazlana. Onıñ içün tez-tez er bir şeyni aytıp qoyayım bir kereden. Birinciden men til boyunca aytayım, bu şiveler ve osmanlı til aqqında aytılğanda bar böyle bir havflı şey deycemmi, ya, ya da mına böyle spektakller, misal içün, teatrde er kün kösterilgen spektakller ve tek festivaller içün kösterilgen spektakller yapıla, olar çoq neme, seyirci toplamay ve çoq añlaşılmağan bir şeyler ola bile. Bunda da böyle konkurs içün yollanılğan eserlerde Bazı eserler öyle bir derecede, öyle bir tilde, olar eksperiment kibi yapıla. Añlağanıma köre, şimdi men özüm em iştirakçi, em jüri azası kibi aytam. Öyle bir eksperiment, em, em redaktor kibi aytam, çünki ekinci İncirniñ redakturası, işte, tarir etmege maña qısmet oldı. Bu böyle eksperimentallik, böyle til, o pek güzel, o edebiyatımıznı, tilimizniñ zenginligini köstere bile, amma oquyıcı içün, keniş daire içün o pek qıyın bir añlaşılğan bir şey ola bile. Yani onı, eger de, misal içün, şimdi yañı bir cıyıntıq yapılacaq olsa, oña bir mıtlaq bir luğatçıqlar yapmaq kerek olacaq. Olar adiy insan içün, yani prêt-à-porter, haute couture meselesi mında bar. Halq episi añlaya bilemez, o onı açar, añlamaz, taşlar. Edebiyat, oña kerçek edebiyat aşqı, edebiyat sevdası olmaq kerek, onı er bir sözüni birer-birer luğattan baqıp añlamaq içün. Yani bu eserlerniñ oquyıcı içün de bir uyğunlıq yaratmağa kerek. Daa bir mesele, bu tercime meselesinde men Cemile ocanen pek razıyım. Özüm endi böyle bir tenqidiy közümnen özüme baqtım, özüm yapqan tercimelerime seçip alğan eserler bir maqsadnen seçip alınmaq kerek. Yazılğan eserler, Bekir oca aytqanı kibi, bir maqsadnen yazılmaq kerek. Yani anda, yani maqsad degil, men, misal içün, ne içün nesir eserler yazmay edim, bir bayağı vaqıt em de yazmacağıma oşay. Çünki men, ne deycem men bu eserde, onıñ bir ğayesi olmaq kerek. Eger de men bir faydalı bir şey aytmacaq olsam, yazmayım da onı, men, mende bir faydalı ya da halqnı bir şeyge ögretecek bir şeyim olmasa, otura bereyim, mına böyle bir icat etmeyip. Amma icat o, insannıñ içindeki problemlerni belkim çezmek içün bir usul ola. İnsan bu özüñ ruhiy bir nasıldır bir. çekişmelerini kâğıtqa ya da, nasıl deyim, icatqa töke bile ve o onıñ qurtarıcı ola bile. Mıtlaq onıñ o oquyıcılarnıñ dairesi de belkim pek büyük olmaz. Konkurs içün yollanılğan tercimelerde, mına siz aytqanıñız kibi, Cemil oca, Faişeniñ ukrain tilinde özüniñ neler, nasıl deyim, anda tehnikiy şeyler bar edi. Ve tercimanlar toqtalmasaq da olur. Yoq, yoq, tez-tez aytayım. Tercimanlar olsun, tek faişe degil, tercimanlar tarihiy tarihiy realiyalarnı bilmeyler. Olar tek tilnen degil de, bütünley o devirni bilmek kerek, o müitni añlamaq kerek. Ve Şevket oca aytqan, Şevket oca ayttımı, siz ayttıñızmı, mına bu ava limanınen bağlı, anda da tek o degil, anda, ne deyim, eserni tercime etkende tek söz, tek til degil, bayağı bir background olmaq kerek, arttaki daa bir büyük-büyük bir hatlar, bu hatlar, olar episi bu qısqa bir eserge sığmaq kerek, onı sığdırmaq kerek olacaq tercime etken adamğa. Onıñ içün klassikanı belki de qıyın olur tercime etmege, amma onı insan kerçekten tek doğrudan-doğru tercime etse, andaki eki, eki, üç, misal içün, serleva ya da aytılğan anda aytıp berilgen serleva ya da daa bir şeylerniñ qaydandır entsiklopediyalarnı saifelep qıdırmasa, bu söz, yani tek frazeologik ibareler olmasın, başqa bir ibareler ne añlatmağa mümkün ve o devirde neni añlatmağa mümkün olğanını añlatmasa, özü añlamasa, anda qoymasa, o eserniñ, ebet, derecesi, ebet, az, ne deycek, zayıflaşacaq. Men, ebette, aytam da, şimdi üç noqtadan aytam. Em özüm iştirakçı olğanım kibi, men özüm endi, ebet, özüm eserlerime, tercime etken eserlerime başqa köznen baqam, başqa türlü baqam. Em de şu tarir etkenim içün, em de bu sefer bu eserlerge, tercimelerge qıymet kesmege kerek olğanı içün. Ebet, tercimeler mıtlaq kerek, amma tercime etecek adam, ebet, bu özüniñ mesüliyetligini de añlamaq kerek. Tercime medeniyeti ösmek kerek. O tecribenen kele. Ya o tecribe, ebet, böyle yarışlar ötkerilse, ebet, eserler de yazılacaq, tercimeler de yapılacaq. Yani bu konkursnıñ, ebet, mıtlaq emiyeti añlaşıla. Pek doğru fikirler aytasız. Tek bir remarkaçıq qoşacam anda. Bilesizmi, bir eki yıl evelsi olsa kerek, bir efendimiz muracaat etti de, bir kitapta şiir dayın bir şeyler qaralağan, şunı bir baqmazsızmı degende, açıp baqtım, tizilişi tış kompozitsiyası diycemiz, strukturası şiirge oşap kele, amma, efendim, sen tekaran şiir ne eken, qafiye ne eken, vezin ne eken, iç olmadım elementarnıy, adiy şu şeylerni bilse ekensiñ, bilse eken de, soñ yanaşsañ eken bu şeyge. Tercime de tahminen buña oşağan bir şeydir. Yani, añlamaq, añlamaq kerek. Yani, o sizge ayta bile edi, o verlibr dep, siz soñ ne cevap berecek? Evet. Yani, böyle insanlar özüne çoq eminliknen böyle baqalar, onıñ içün qıyınca olur. Şunı Vekil ocağa söz bermeden, yani şunu da aytmağa isterim, öz şeyim olaraq, Maya hanıma qoşmaq içün, elbette, tercüme meselesi ayatiy mesele, zarur mesele. Olsa da yahşı olur degen mesele degil, olmazsa olmaz degen mesele bizim içün. Ve amma şu hayatnıñ er tarafına ait sözlerde, tehnika, fizika, ne olsa olsun. Olarda aytqanım meselelerge qaytacam. Bir söz bar. Pek-pek internatsional olğan sözler. Bularğa bir şey yapmaq kerekmey. Ne bileyim, telefon edi, bilet edi, bilmem ne edi. Bularda çoq oğraşmağa kerek yoq belki. Amma. Onıñ tışındaki, ondan tış sözlerdir, hususan rusçadan kelgen sözlerdir, 100% rusça olğan sözlerdir. Biz bularğa nasıl aytacağımız? Pek çoq söz eger bar olsa, tamam bizde, şivemizde, başqa şeyimizde, variyetimizde yahşı qullanayıq. Aslında o variyetimizni de çoq vaqıt yahşı qullanğanımızdan emin degilim. Amma bir çoq söz bar ki, ya bütünley yoq o söz bizde, ya da olmağa da mümkün degil, çünki yañı devirnen, zemaneviyliknen baylı sözler. Yani ona bir söz nasıl olacaq? Uçaq degen söz elbette ki bizde yoq edi. Ne, Qırım Hanlığında uçaq yoq edi de. Ya da bugünki çıqqan, hatta er kün yañı sözler çıqa. Bugün zum degen şeyde laf etemiz. Bu zumğa da bir laf tapmaq kerekmi, yoqmı, ayrı mesele. Şimdi bularnı biz bu boşluqnı qaydan tolduracağımız? Ya söz icat eteceğimiz, bizim tilimizniñ strukturasına köre, hatta struktura dedim, struktura ne dep aytmaq kerek? Türkiye'de yapı deyler. Öyle mi aytmaq kerekmiz? Başqa şey mi, kuruluş mu, nasıl aytmaq kerekmiz? Ya da er şeyge olmayacaq icat da olmaz. Bularnı ya Türkiye'den, ya Kazan Tatarlardan, ya bir yerden tapmaq kerekmiz. Hatta qaydan tapacağımız meselesi de elbette son derece prinsipal bir meseledir. Aslında tek bir lingvistik mesele değil bu. Aslında bütünley bir siyasi mesele doğrusunu aytqanda. Ama elbette bunu bu yerde bütün bu keniş meseleni çezmek elbette 15 dakikada, yarım saatte elbette çaremiz yok ama hep bir akılımızda olmak gereken iştir diyeyim. Bekir Hoca siz ne dersiniz? Soñki 120 tahminen yıl içinde, işte 20. asır başlağanından beri biz köremiz ki, edebiyatımıznıñ içinde, misalinde, taqdirinde edebiyatnıñ, tercimeniñ vazifeleri bayağı bir deñişti. Ve men teñleştirecek olsam, ve şu cümleden Qırım inciriniñ tecribesini mında qoşap, qoşıp aytacaq olsam, men şimdi böyle bir üç nasıldır böyle farqlıq tercime sanatında olğan üç yañı bir aqımlarnı qayd etmege ve ketirmege ister edim. Birinciden, bu, ebette, biz içün, men 80, 100 yıl, 120 yıl evelsi tercime sanatını aytqanda ve deñişmelerin, ebet, bu vaqıtta 80-90% bizim vatandaşlarımız tek ana tilinde, bizim ecdatlarımız tek ana tilinde laf ete edi, rus tilini bilmey edi ve Elbette, başta bu çar Rusiye imperiyası devrinde, soñ Sovet imperiyası devrinde de öyle bir vazife qoyulğan edi, demek, rus edebiyatı klassik eserlerinen bizim kütlemizniñ, bizim vatandaşlarımıznıñ tanış ettirmege. Ebet, onı da bir müsbet tarafı bar edi ve asıl da dünya edebiyatını, tek rus degil, dünya edebiyatını, misal içün, anda Swift olsun, Rob, ne, Jonathan Swift ve Robinzon yazğan fransız yazıcı, aqılımda çıqıp Evet, çoq, çoq oldı ve olar, olar mına kitaphanemizde bar, o bizim bir, o da bir hazinemiz oldı, elbette. Şimdi ise, mına bu 60 senelerden başlaycaq olsaq, edebiyatımızğa böyle bir istidatlı ve güzel yazğan öyle müellifler kirdi ki, qaysıları ana tilini serbest yazıp olamay ediler, amma olarnıñ rusça yazğanı, Elbette, milliy edebiyatımız içün de tilniñ farqlılığına baqmadan, episi bir belli bir adise ediler. Misal içün, olarnıñ arasında eñ böyle bir yeri, o ana tilini yahşı bile edi, amma neçündir ziyadesinen yaza edi ve onıñ eserleri tercime ete edi, bunı episiñiz bilesiñiz, bu rahmetli Emil ağa Amit edi. Soñki vaqıtta böyle insanlarnıñ sayısı çoqlaştı, biz köremiz ki, ve şiiriyet saasında da, ve olsun nazım, nesiriy eserler saasında da böyle, böyle, böyle eserler bar. Ondan da ğayrı, başqa milletke mensüp olğan yazıcılar, yazıcı böyle istidatı, statusı, qıymeti olğan insanlar Qırım mevzusına toqunıp, bayağı bir biz içün meraqlı, qıymetli olğan eserler yazmağa başladılar. Ve epiñiz bilesiñiz, soñki vaqıtta bu insan, mına soñki beş yıl içinde aqqında çoq müteşem, güzel eserler yaratqan insan Timur Pulat. O, em Noman Çelebicihan, em Musa Mamut, em em de Krasnıy Ray, Aluşta civarında olğan 92 senesi qanlı vaqiaların aydınlatıp roman yazğanı ve şimdi bizim muarriyetimizge tercime içün yolladı Qızıl furtuna degen, Krasnıy ştorm degen eserini yolladı. Bu Çobanzadeniñ, Bekir Çobanzadeniñ taqdiri aqqında ve şu cümleden soñki ayları, aftaları aqqında eser bu. Mına bu, bu, bu episi men şimdi aytıp keçken tercimeler bizim içün, o, o, o asılda tercimeler bizim milliy edebiyatımıznıñ de böyle sırasına kirip ve edebiyatımıznıñ olsun tercime vastasınen, amma belli derecede zenginleştirgen eserlerdir. Şimdi tercime gençler içün ve esasen men aytayım, Qırım inciri çerçivesinde yarışı yarışı çerçivesinde yazılğan eserler, tercimeler, tercimeler, ebet. O, o, bilesizmi, bir belli derecede eglence, meşğuliyet ve tilni daa da belkim kim istey menimsemege, ana tilini, doğmuş tilini, olar, men bellesem, tercimenen ziyade bu maqsatnen oğraşalar. Ve, elbette, mında biz de yanlarına olıp ve olarğa tek bir şeyni belkim aytma ve mesleat etmeye bilir edik, bu tercime etken, olar tercime etken, men birevniñ çıqışında bu meselenen de azçıq bir kinaye kibimi, böyle bir qayd etmek kibi eşittim, bu öyle eserlerniñ tercime etmek qaysıları, qaysıları bizim oquyıcılar tarafından oquyıcılarımız içün añlayışlı olacaq ve bizim qıymetliklerimizge yaqınca olğan, bizim urf-adetlerimiz olsun, işte bizim ömür, ömür tarzımız olsun, bizim dünya aqqında tüşüncelerimiz olsun, milliy tüşüncelerimiz, mına bu şeylerge, ebet, yaqınca olsa, daa da güzeldir deyim. Tabiiy ki, o, çoq öyle bir, ne deyim, işte, başqa, bam-başqa mevzular, fantasmagoriyalar, çeşit öyle fentezi dediñiz, işte, öyle şeyler de ola bile. Ve o, amma o, o endi meşğuliyet, işte, men aytqanım kibi. O, körsetecek bizim tilimizde böyle mürekkep, bana aytılğan kibi, terminologiyanen, yahut öyle bir biz içün daa bir bizim tilimizge kirmegen añlamlarnı körsetme, olar bizim tercime etilgen soñ bizim tilimizde nasıl yañğıracaq? Ebet, o da, o da, o da asılda meraqlı şeydir. Ve bu ekinci edi. Ve üçüncüsi aytacağım, bu men kördim onı, rahmetli bizim endi klassikler sırasına kirgen çoq sayğılı Şakir ağa Selimni eserlerin, ebette, birinci nevbette onı çoq teren milliyliknen, milliylik siñgen eserlerini ruslar böyle bir, demek ki, sözme-söz tercimesini alıp da tercime etkenlerinde men bu şeyge bir qaç kere rast keldim. Elbette, emiyetsiz bir şiire, şiire, lirika aqqında kitse, men, o meni meraqlandırmay. Amma Şakir ağanıñ şiirlerine kelgende, men kördim ki, olar dersiñ başqa bir eser yaratalar. Ve Şakir ağanıñ anda milliy ruhu, milliy qayğılar, nasıl da bir milliy tüşünceler, olar anda, olar anda coyulalar. Sanki bir yuvulğan, bir suvnen yuvulıp ketmekteler. Bu, bu al meni özümi, bilesiz, men terciman özüm saymayım, maña publitsistika belkim, elbette, daa da meraqlıca, amma men, misal içün, şu cümleden tercimeni ve daa eki-üç Şakir ağanıñ şiirlerini, bu Olga Golubeva olsun, Basırov olsun, daa olar bir qaç taneler. Nu, Drujinin azçıq başqacasına edi, o tırışa edi bizim ruhumıznı sezmege. Öyle soyları da bar, Allağa şükür. Amma bu, er alda, Şakir ağanıñ şiirlerine kelip, biz, men sezdim bu şeyni ve özüm, işte, özüm terciben, tecribemden kelip çıqıp, tırıştım Şakir ağanı rus tilinde bu milliylik duyğuları, mündericesi, ğayeleri, bilmeyim, ve tüşünceleri rus tilinde adekvat ve işte eñ eñ birinci şu münderice derecesinen doğru olsun dep bu şeylerge bu şeylernen bir oğraşmağa tırışqan edim. Onıñ içün, elbette, Qırım incirini de başqa saalarda kibi bu bizim genç diycem işte tecribesine baqqanda, ebet, tek yaşına degil, bu işke urunğanlarnı alğışlamaq kerek ve olarnıñ, olar, olarnen, men aytmayım olarğa bir aqıl ögretmek, bilmeyim, mesleatlar bermek, yoq, amma olarnıñ er alda, mına, yazıq ki, bu sefer Qırım inciri böyle bir onlayn şekilinde ötkeredi ve biz bu müelliflernen közme-köz körüşmege, olarnen oturıp laf etmege marummız. İşte, olarnıñ asıl da bizge kerekli qısmı mındadır, amma episi mında da toplanmaq o bir mesele. Amma oturıp olarnen mına böyle bir munaqaşa yapmağa çoq-çoq, elbette, em meraqlı ve eñ müimi, şübesiz, çoq faydalı olur edi. Ebet, epimiz ümüt besleymiz, böyle künler kelir ve biz tek, ebet, şu cümleden tercimenen oğraşqan ve bu sırada, ebette, bizim bu şiiriyette, milliy şiiriyette, milliy nesir sanatında, edebiyatında bu özleri ögünde ciddiy maqsatlar qoyğan bu genç, birinci nevbette genç nesilni toplap, olarnen olarnen bir fikirleşsek, laf etsek ve olarnı bir-birinen körüştirsek, bu çoq faydalı iş olur edi. Belki mına böyle onlayn şekilde. Mümkün olsa men, Hakan oca. Buyurıñız, buyurıñız, Mariya. Men, bilesiñizmi, siziñ, siz mına bu şu bergen sualiñizni, sualiñizge nasıl cevap berecek olam? Bu sözlerni tercime etilgende ya da yazılğanda yañı bir adiseler, adiselerni ya da işte añlatqan sözlerni qaydan almalımız? Men belesem, Bekir, Bekir ocalar Qırım gazetasında, misal içün, yapalar bu eski sözlerni yañı bir adiselerni añlatqan, añlatmaq içün eski sözlerni qullanalar. Yani bizde, men belesem, pek zengin hazinemiz bar, til hazinemiz. Misal içün, tek Seyran Üseinovnıñ luğatları degil de, bizde Bilâl Terlekçiniñ luğatı bar, böyle elimizde, yani başqa da luğatlar bar, Smail oca toplağan eski sözlükler bar. Bu sözler böyle etip meydanğa çıqa. Yani Ve tilniñ özüniñ inkişafı ola, yani tabiiy inkişafı. Qaysıdır sözler kene de alınma sözler olur, qaysıdır sözler mına bu eski hazinemizden çıqa meydanğa. Men belesem, bu, bunı siz soracaq ediñiz, añlağanıma köre, böyledir. Böyle. Bunıñ, siz de bilesiñiz, tilci olıp da, bunıñ bir qaç yolları bar. Birincisi, bir söz bizim eski edebiyatımızda barmı eken, bu qıdırılır. Tabii, qıdırğanda da, eski edebiyat degende de, doğrusını aytqanda, Bütünley arhaik şey, o da çoq da işke yaramaz. O kimsege aslında şey etmez. Amma kene de yani qabul etilebilecek bir nasıl aytayım, zaman içindeki edebiyatta yani 600 sene ögüne olğan şey degil de, o, çünki öyle yapsañız da kimsege qabul ettirip olamazsıñız. Hatta külünçli alge de tüşmeye mümkün. Mında başqa bir şey bar, Hakan oca, bağışlañız, sözüñizni böldüm. Mında başqa şey, mında fikir tizüv, cümle tizüv meselesi bile bar. Evet, onı aytacaq edim. Zemaneviylikte, mına bu şimdiki vaziyetimizde bizler, mına men, mennen yaşlı insanlar cümle tizgende bile onı rusça fikir etip tizeler. Onıñ içün bu tek sözge bağlı degil, bütün, bütün qurulışqa, bütün tilniñ metnine bağlı. Onıñ içün aytam da, mına bu gazetlerde bu söz meselesi, o çezile, o nasıldır bir çezile. Amma mına bu bizim fikir etüv meselesini ileriletmek içün ya da doğru yolğa qoymaq içün, tüzgün yolğa qoymaq içün başqa bir şeyler yapmaq kerek. Yani o, o qolay elbet, oqumaq, yazmaq, yazmaq, oqumaq, yani amelde tilni işletmek, faydalanmaq. Amma men bellesem, yani söz degenimiz, şu sözüñizni qaydan, bu sözler qaydan ketirile, qaydan alına degende, men bellesem, bu öyledir. Olar eski söznen, añlağanıma köre, eski sözlerni siz ya meydanğa çıqarasıñız. Yani men bir qaç, bir qaç yol tüşünem bu hususta. Birincisi, ebet, eski edebiyatımızdan, amma ayttım, eski degende qaysı manada aytqanımnı ayttım. Eski edebiyatımızdan tapılabilir, şivelerimizden tapılabilir. Gerçekten bizde inanılmaycaq qadar geniş şive bar. Bizim şivelerni başqa millette yapsañız, on tane til çıqartır ediler ondan. Amma aytqan lafımdan da qorqam, birevler eşitir de bunı yaparlar dep de qorqam, doğrusı. Amma biz bunı bir zenginlik, bir hazine olaraq tüşünsek, kerçekten bu bar. Yahşı. Üçünci bir metod olıp da, Bu sözlerden siz aytqanıñız kibi yañı sözler çıqartıla bile. Bular işletilip, yañı sözler çıqartıla bile. Misal içün, türkçeden alsam, kompyuterge bilesiñiz, bilgisayar dep aytalar. Elbette, türkçede bilgisayar degen bir söz yoq edi. Amma bu türkçeniñ mantığından, logikasından çıqartılıp icat etilgen bir söz. Kelişti de, qullanalar. Bu da olmağa mümkün bir noqtağace, amma dördünci şeyde de, dördünci meselede de, yani dördünci metodda da bütün bu aytqanlarım da yetişmemeye mümkün. O vaqıtta bunı bir yerden bir şey almaq kerek. Ya ya Rusçadan, ya Avropa tillerinden, ya türkiy tillerden. Bu, aytam tabii ki, bu benim aytqanım mesele mında beş daqiqada çezilecek mesele degil. Bunıñ içün belkim balabandan balaban aramızda toplaşuvlar, neler yapmaq kerekkenimiz bir usustur. Amma Bu mesele de bu yerde tura. Men yalnız soñki mevzuğa keçmeden şunı aytmağa kerekim, bu vaqıt meselesini yañlış añlağanım içün men Türkiyege köre dört buçuq dep tüşüne edim, amma Qırımğa köre beş buçuq, yani Türkiyege köre de beş buçuq ola eken Kiyevniñ. Onıñ içün bağışlañız, men yedide bir daa bir toplaşuvım olacaq. Onıñ içün eger meni yediden soñ afu etseñiz, Zaten yedide bite, Hakan oca, bizimki şu yedilergece qararlaştırılğan. Evet. O zaman soñki bir mesele olaraq, bu konkursqa qoşulğanlarnıñ coğrafiyası meselesini, kimler qaydan qatnay, yani tek Qırımdanmı, Ukrainadanmı, umum diasporadan qatnağanlar nasıldır? Bilem, diasporadan qatnağan bir qaç adamlar da olğanını bilem, amma doğrusı bütün nasıl olğanını haberim yoqtur. Onıñ içün İsteseñiz kene Şevket ocadan başlayıq. Sağ oluñız. Bu yılnıñ coğrafiyası bizge qaranıq, Hakan oca. Men onı ayttım, çünki. Kimniñ eseri qaydan yollanılğanı biz bilmeymiz. Bu şeyge cevaplanğanda biz tek keçken yıllarnıñ eserlerine esaslana bilemiz. Keçken yılları Romaniyadan, Türkiyeden, Özbekistan, işte Qırım ve Ukrainadan berilgen edi eserler. Hususan, hususan, mına Romaniyadan kelgenlerni Romaniya tatarları dep yürseteler olar özlerini, işte o qadar bir tatlı tilleri bar ki, Mına, çayıña şeker qoşma, qatma. O qadar bir lezetli, tatlı bir nesi saqlap qalğanlar. Ve bunıñ yanında şunı da qoşayım ki, ebet, mına, sen şimdi şivelerge ya da türkiy tillerge çıqacaq olsañ, eñ azından sen şimdi ana tiliñ bilmek kereksiñ. Ebet, edebiy til olsa daa yahşı. Ana onıñ bazisi temeli, fundamenti olğan soñ, kerekli bir sözlerni tapamağan soñ, sen olarğa çıqa bilesiñ. Afsus ki, afsus ki, yaşlarımıznıñ tilini, alını aytmasaq da endi bilemiz. O tek mına bu yazı tili olıp qalsa oladır. Mına bu yerde oturğan insanlarnen şahsen men quvana-quvana, göñülim öse-öse laf etem ana tilinde, amma qapınıñ o tarafına çıqsam, al Nasıl olğanı belli. Şimdi bu qadarlıq. Maya hanım? Men coğrafiya boyunca bir şey aytamam. Men bir tek bir eser aqqında böyle bir şübelendim, belledim ki, bu diasporadan ola bile, bu Şevçenkonıñ tercimesi edi. Tili boyunca böyle bir netice çıqardım. Em de kerçek, men siziñ evelki lafıñızğa qoşacaq edim ve Şevket ocanıñ aytqanına qoşulam, etrafımız yabancı til. Onıñ içün şimdi bu, aytam da, siz kötergen mesele, yani bu sözlerniñ peyda etilme, işte meydanğa ketirilmesi ya da ne, o tekarançıq nasıl deyim, vaqtı degilmi, bu mesele o qadar keskin degilmi, başqa meseleler ziyade ziyade duyula. Ve men kerçekten de biz biz tek mına yaqınlarda müelliflerniñ adlarını bildik. Onıñ içün coğrafiya boyunca bir şey aytamam. Maya oca, bazılarındır belki. Men, misal içün, men bilmeyim müelliflerini. Mına Men, bilesiñizmi, kalka, kalkalarını rast ketirip ve bazı, bazı eserleriniñ tillerini Üslübinden, üslübinden belki Üslübinden, tilinden men mına bu Bulut sarayınıñ müellifini Men zan etsem tanıdım. Ve Mentaray Mezözanıñ da müellifini men tanıdım. Endi olarnıñ tili, hususiy tilleri bar, onıñ içün añladıq, elbette. Olarnı Feysbukta, misal içün, rast ketirip, tilleri, üslüpleri. Eye, men olarnı aytmam, kesen-kes aytmam olar dep, amma bir danesini kerçek öyle, mına bu Bulut saraynı daa soracam, öylemi, yoqmı, çünki men zan etsem tanıdım dep. Em de, em de yaşları, men Bekir ocanen bile bir laf etken edim, müelliflerniñ, tercimanlarnıñ yaşlarını bile olarnıñ yapqan hatalarına köre añlama mümkün. Yani olarnıñ bilgen-bilmegen şeyleri boyunca. Tanıla, bilmeyim, ne içün, nasıl etip tanıla, amma tanıla. Men, men öyle dep belleyim. Hakan oca, men siziñ sualiñizge şimdi cevap bereyim. Biz gazetimizde öyle haber bastırdıq. Mına birinci saifesinde, aslında bu sanımız bu haberden başlanğan edi. Biz bu haberni biz Qırım inciri teşkiliy teşkilâtçılardan alğan edik, amma o haberni olar bizge jüri azaları olaraq darqatmadılar, onıñ içün bu haberni kimse körmedi. Demek, jüri azaları içün, nu, Cemile oca daa fikirini aytmadı, lâkin mına añlaşıla ki, bu kerçekten de bu saada kimsede malümat yoq. Amma mına da Qırım inciri yırım 125 yarışçı, 284 eser, tamam bu siz sorağan Cografiya, cografiya malümatınen bite bu sefer. Cografiya çoq meraqlı. Men özüm başta bir emiyet bermedim. Şimdi köremiz, ebet, mında Ukraina, tabiiy ki, Qırım ve Türkiye, Finlândiya, Almaniya ve Gürcistan. Bunı teşkilâtçılar bere bu malümatnı. Maşallah. Biz kerçekten de bilmedik, kim qanda yaşay. Men bilesem, bu memleketler, hususan, bilmeyim, Finlândiyanen, Gürcistan ve ve daa meraqlısı qaysı edi mında? Finlândiya, Almaniya, Gürcistan, bular, men bilesem, biz olarnı ne içün bilmeyik? Çünki belki de bu ukrain diasporanıñ vekilleridir, dep sayam. Bu, bu qısqa malümat. Endi eger de men siziñ izin, izniñiznen özüm sözlerim devam etecek olsam, ve añlaşıla ki, bu endi bizim soñki mevzumız, men mında er kesni raatsızlağan, mına Şevket oca da şimdi añğan til meselesine qaytacaq olsaq, til meselesi, epimiz bilemiz ki, edebiyat onsız olmay, amma til meselesi özünen beraber nasıl bir çuqurğa ya da anda Birleşken Milletler ayta da, bir nasıl bir kitap bar eken ve bizim tilimizniñ o sırağa endi yazğanlar. Öyle sayma mümkün, bu yazuvnen olar bu havflı, telükeli alda bulunğan tiller sırasına tek tilimizni degil, edebiyatımıznı da, elbette, qoşa bileler. Ele, eger de öyle cedvel olsa edi, edebiyatımız da tüşecek edi. Ve baqıñız, eger de Sovetler Birligi nesinde, territoriyasında peyda olğan memleketlerin ve bizim halqımız böyle bir çoq dispers, bu da sürgünlikniñ aqibetleri yaşağan vatandaşlarımıznı alacaq olsaq, aytayıq, bile bir yarım million qararnen desek, olarından, mına, aytayıq, üç yüzü tahminen işte Qırımda yaşağan olsaq, mına, mında Qırımda özüniñ vatanına kelip yaşağanların alacaq olsaq, tasavvur etiñiz, men mında tilini bilmegenlerinen beraber tek laqırdı tilinen sıñırlaşqan vatandaşlarımıznı da qoşacaq olsaq, Ve demek, başqa tarafta bizim deviriy neşirlerimizni, kitaplarımıznı oqumağa qabiliyeti, til seviyesi yetken insanlarnı aytacaq olsaq, men mında, ğaliba, atta azçıq bir özüm şahsiy optimizmni qoşıp, bu raqamnı 100.000 civarında seslendire bilem. Az, endi baqıñız, olarnıñ arasında nisbeten işte tilni bir qarar bilgen, laqırdı tilini atta yahşı bilgen insanlar, vatandaşlarımıznıñ arasında edebiyatnen meraqlanğan, özüni eserler, bizim tilimizde yaratılğan eserlerin oqumağa, ne deyim işte, mecbur ettirgenmi, ya da göñülnen, meraqnen buña yanaşqanmı, Olarnıñ sayısı daa da eksik ve bilmeyim, eger de öyle insanlarnıñ aramızda sayısı on beş, yigirmi biñ olsa, men Allağa şükür der edim. Amma edebiyatnı oquğan insanlarımız mına Yıldız'nıñ tirajınen, başqa milliy neşirlerimizniñ tirajlarınen körüne ve ölçenile demege mümkün. Yıldız'nıñ şimdi nushası, men sizge hatırlatmaq isteyim, altı yüzge baramı, barmay. Yañı dünyanı tirajı da şu, şu qarar, şu, şu etrafta, şu etrafta. Onıñ içün, Allağa şükür, men ayda, endi bizim neşirimiz pek siyasetke kirişkeni içün ve bizim halqımıznıñ arasında siyasetnen çoqtan mabet yaşağan ve meraqlanğan insanları sebebinden, mına bizim oqucılarımız işte, mına 4000-ge bara. Onıñ içün, amma bu da teessüf ki, az, er kes yana, er kes küye, er kes teessüflene, er kes peş nete, qayğı ile tolu. Bu, elbette, etrafımızda tilni bilip de, bu bu tilde yaratılğan eserlerin, olsun nazm, olsun nesir, olsun publitsistika, olsun haberler, bunen meraqlanğan insanlar, elbette, pek az. Ve bunıñ darbesi birinci kelip, ebet, edebiyatımızğa öyle bir yandıra ki, onıñ onıñ küçü edebiyatımıznı, teessüf ki, yıqtırmaq qudretindedir, imkânındadır. Mına, ebette, bizim körüşüvlerimiz ve bizim ara, öz aramız laf etkenlerimiz de, teessüf ki, Böyle, böyle seviyede, böyle taqdirde amelimiz, yapacaq işlerimiz laf, lafımız kibi öyle imkânlı, çareli degil. Ve bunıñ, elbette, biz er vaqıt aytamız, tabiiy ki, bizim özümizniñ muhtariyetimiz, cumhuriyetimiz, mustaqilligimiz, devletimiz olsaydı, tabiiy ki, böyle bu vaziyet böyle olmaz edi. Ve, ve, ve başqa cumhuriyetler, Özbekistan, Azerbaycan, alayıq bu, ebet, Başqortistan, Tatarstan vaziyet bizimkinden er alda yahşıdır, ebet, çünki olarnıñ devletleri bar. Amma mına bu devletler, başqalarını da ayta bilem, endi Baltiq boyu devletlerini, anda, no, biz deyik, 90% yerli halq şu topraqnıñ saibi sayılğan, ne, asıl, temel, tamırlı halq özüniñ tiliniñ 90%, işte, böyle bir nisbeten serbest faydalana. Bizim alımız, ebet, bu meselede çoq acınıqlıdır. Ve onıñ içün men mında, ebet, siyasiy şiarlarnı bitirmeye azırım ve ister edim, ebet. Biz öz devletçiligimizni bulmasaq, bu alımız ket-kete mına bile bir diskussiyalar seviyesinde qalacaq, ameliyatta aks olunmaycaq. Onıñ içün bu şeyni er vaqıt köz ögümizde tutıp, biz er bizim vatandamış, vatandaşımız bu sebepten, şu cümleden, doğma siyasetçi olğan aqılımızda tutıp, bizim misalimizde edebiyat meselesi bu şu cümleden, belki de eñ evelâ menim noqta-i nazarımdan, siyasiy meseledir. Sağ ol. 100% qoşulam Bekir ağa. Tek şu bar, siyasiy mesele, ebet, birinci mesele olğanı mıtlaq şübesiz, amma biz, unutmañız, başımızğa neler kelmegen de olsa, sürgünler, cenkler, belâlar, işğaller, şular, bular, biz er vaqıtte bularğa rağmen, iç bir şey olmasa da, avasız da, suvsuz da, aşsız da yaşamağa ögrendik doğrusı. Milliy manada aytam bularnı. Doğru, doğru. Bularnıñ iç birisi olmasa da biz kene de yaşamağa tırışmaq kerekmiz. Suvğa tüşsek de, ateşke tüşsek de, nasıl da olsa. Evet. Soñki sözni Cemile hanımğa berip, men sizden vedalaşmağa isteycem, meni afu etseñiz. Aqqat ağa, sağ oluñız, sizni körmekten pek memnün oldıq. Em nasıl men de memnün oldım. Sağ oluñız, tek ekranda degil, körüşeyik. Boya can, canlı da körüşeyik. Sağındıq endi, Haqan oca. İnşallah, o vaqıt da kelecek inşallah. Evet, sağ oluñ. Sizni kördim, beş yaş yaşardım. Ay, sağ olun. A biz, biz beş buçuq yıl yaşardıq. Sağ ol. O zaman mında qatnamağa mümkünmiz epimiz, yaşlar nominatsiyasına. Evet, tabii, olur, olur. Sağ ol. Cemile hanım, sizden bir, bir qaç cümle alsam da vedalaşayıq. İşte men de bu coğrafiyanı Qırım gazetasından oqup, ondan çoq hoş bir duyğular aldım da ve çoq güzel, bu da bir köstergiç, Qırımdan tış, Ukrainadan, Kiyevden tış insanlar Feysbuk vastasınen bu haberdarlar ve baqıñız, Qırımdan, Kiyevden endi toplu yaşağan yer, merkez nasıl olsa da, qıta Ukrainada bu Kiyev, Lvov, o yerlerden uzaq olsalar da, adamlar daa çoq, yaşlar daa çoq tilge emiyetleri öskeni, yükselgeni duyula ve olar mutlaq seviyeli, til bilgi seviyesi çoq yüksek olmağan taqdirde de, ille qoşulmağa istegenleri çoq quvandıra. Yani bu da daa bir şeyge bizlerni çevire. Yani insanlar ne qadar zor bir alğa qalsa, yani yañğızlıq içinde qalğanda, vaziyetimizniñ zorluğı daa aydın körüngeni içün olar öz isselerini qoşmağa isteyler, ğaliba. Bu da kelecekte, kelecek yılları bu konkursnıñ daa. iştirakçileri daa çoq ve faal olacaqlarına bir ümüt bağlay. Bu yılı bu pandemiya sebebinden iştirakçiler azca qoşuldılar, çünki çoq tamam konkurs aqqında laf ketkende Qırımda pek kergin bir vaziyet edi. Şimdi tekaran qırımtatarlar arasında sakinlengen kibi körüne, amma kene de pek böyle bir ağır vaziyette edik, maneviy vaziyetimiz, keyfimiz tüşkün olğanı sebebinden qoşulğanlar da azca olğandır. Er alda, dünyada yaşağan qırımtatarlar arasında mesafe uzaq olsa da, duyğular yaqın ve böyleliknen, kene de men optimistim, qoşulacaqlar, iştirak etecekler ve edebiyatımıznı böyleliknen Yaşatılacaq. Yaşlar arasında daa da büyük meraqnen oqumalarına, qatılmalarına yollar açılacaqtır. Çoq sağ oluñız. Em sizlerni körmek, em de böyle malümatnı eşitmek, böyle optimistik sözlerni eşitmek, bütün samimiyetimnen aytayım sizge, içimdeki o qarangı qasevetni şaşılacaq qadar yarıqlattıñız, doğrusını aytayım. Tek sizlernen körüşmek bile menim içün balaban bir şey edi, amma bu aytqan malümatıñız maña şunı berdi, ebet, o inanç ep içimde bar edi, amma İnanç ne qadar olsa da, daa da qaviyleştirdiñiz. Bizim millet qolay-qolay ölmez. Bizim tilimiz, barlığımız öyle ölecek, yoq olacaq şey degil. Ne qadar başımızğa qarangılar çökse de, biz er vaqıt Onıñ içinden yarıqqa çıqmağa tarihiy tecribenen ögrengen bir milletmiz. Bizim başımızğa kelgen vaqialar tek böyle kiçkene milletler degil, balaban milletlerge kelse, qaç tanesi bulardan sağ çıqar edi, men bunı tarihçı olaraq aytayım, pek azı çıqar edi. Bizim işimiz bu olğan, belaların içinden çıqmaq, belaların içinden yaşamaq. Bu bizim tarihimizniñ bir klasik şeysi kibi, o efsaneviy quş kibi, er vaqıt küllerimizden doğmaq, yanıp küyüp, kene küllerimizden doğmaq, bu bizim milliy sportumız olğan endi. Amma bu sportta biz Olimpiyata medalini ebet kene alacağımız inşallah. Çoq sağ oluñız, men epiñizge vedalaşam. İnşallah dünyanıñ eñ güzel yeri olğan sevimli Vetanımızda ve menim sevimli Bağçasarayımda inşallah körüşmege. Çoq sağ oluñız. İnşallah. Sağ oluñız. Sağlıqnen qalıñız. Oğurlar olsun.